Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife a Lahiri KTV timabweretsa mapulogalamu osiyanasiyana kuti muzidziwa chilungamo. Tapangani like, share komanso subscribe. Madera ambiri boma la Deza chimanga chikuuma kuli zuwa osati lamasewera. Tiyeni tapemphere azathu kuti mwina mwake kugwe kumvula kuti mwina mwake mavuto amene apepukidwe nawo. Komanso ndingopempha kuti tiwaikize mapemphero azathu a dziko la Mozambique kumene kuli madzi osefukira, kuli madzi osati masewera. Inagovula mowirikiza mwachidwe tinda kutana kuti mene inavutira Namondwe kumalawi kuno madera ngati Blantyre, Mulanje 2023 pakadali pano ku Mozambique dera la Tete sikuli bwino kwambiri. Madera ambiri dziko la Mozambique abale athu akutani akuzunzika. Tiyeni tiyikizeni mapemphero, zinthu sizili bwino popeza Mulungu wachifundo wachikondi komanso amayankha amava kulira kwa anthu. Tiyeni tiyikizeni mapemphero ndithu abale athu mavuto amene akumana nawo Mulungu awafewesere. Komanso boma chitani kuthekera kuti mwathandize manebazi athu pamene agweredwa vuto ngatili. Pammawa azathandizanso ife tili ndi vuto lalikulu, tikukumana ndi chipinjo china chake, iwonso azatha kutipulumutsa. Palibe munthu amene angakhale ndi kuthekera mwa yekha akakhala pa mavuto.